Happy birthday to Happy birthday to you. Uy, natagak. Happy birthday. Happy birthday, Pangga. Ano kayo kun? Happy birthday. Kanta, Mak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday yan ano mo ha. Bahala mo pa-herban ka, magpamanicure ka, magpa-dentist ka. Ikaw bahala sa kuwang. Happy birthday, Ugma. Thank you sa inyo ba? Uy, thank you. Hindi nilista sa utang. Hindi na eh. Mas nilista ni Scope ba? Birthday yan, ako ni mo. Purato, makika. Inikadlaw ng tana. Sige, panoorin na mo. Kung na magkwarta. 15,000. Luwi, thank you sa mga Rosie. May thank you, Rose. Thank you. Wait, wait nga. Ah! Bye!